بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، الله йоах Къуръан чу, أستعيذ بالله: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ДӀаала царга, я Мухьаммад, йоах Дала Къуръан чу, дӀаала царга, я Мухьаммад, АллахӀа хӀамашта юкъера хьарам даь дац шоана во хӀама, ирча хӀама, вӀаьхий хӀама мара. Значит, Дала хьарам даьд яхаш мел луш дола хӀама, во хӀама, ирча хӀама, вӀаьхий хӀама да шоана, цу хӀамах лорале ала царга, я Мухьаммад. ТӀаккха уж хӀамаш башха дац, цхьа меттаза дӀадеш дола къамаьл хьаэца дале а, маьженашца хьаеш йола Ӏамал хьаэца яле а, дега чу ӀочуйоагӀаш йола уйла хьаэца яле а, цу кхаь хӀамах АллахӀа хьарам даь мел долаш дола хӀама во хӀама, вӀаьхий хӀама да. ХӀана аьлча АллахӀа нах бабар хьарам даьд. ХӀана нах бабар вӀаьхий хӀама да, ирча хӀама да, АллахӀа пурам денна дац цунна. Дешар хьакхеллар Даьла ва, ер Даьла лай ва, ер Дала лоравеш ва, АллахӀа пурам денна дац хьона из ве. АллахӀа ше оттадаь доазол наькъа тӀа мара. Амма бакъда АллахӀа пурам денна хьона чура эца. Хьа а вена, хьа коара бокъо йоацаш, маьрша дийначул тӀехьагӀа из юхаве пурам денна хьона Дала. ХӀана нах дӀа-хьа бабе боацар, дийхача ши коа хьачу. Ший чура эца гӀолла кхыча сага юхавоал. Пхьа хьаийца вита а пурам денна хьона, къинтӀера ваьнна дӀаваха пурам денна хьона. КъинтӀера ваьнна дӀаводе дикагӀа да хьона, йоах Дала. Аз боккха къамаьл ду хьона, хьо къинтӀера вале, хьо дӀа а ваха, Ӏа чура эце, аз хӀама аргдац. Ӏа чура эце, аз маьл лургба хьона, йоах Дала, аз хӀама аргдац, Ӏа чура эце. КъинтӀера вале, аз боккха маьл лургба. Кераста нахаца тӀом бувцача метте, йоах Дала, кхыметтел. Кераста нахаца царна наха тӀом дӀа ма бе, йоах. وقاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. Шоаш тӀом хьабераш бе, йоах, царца дӀабе, йоах, тӀом. Ну, цӀагӀа оалаш да хӀама бе. Ну, нагахьа санна цхьаккха деш бусалба дин дӀатӀаэцаш доацаш, бусалба дин чакхдоалаш доацаш, цу тайпара бусалба дина наӀараш хьаеллаш йоацаш мохк хуле, царна тӀом дӀахьобеш хинна пайхамар. Мича хана кхаччалца даӀват де, наӀараш хьаеллалца. Цига уже бусалба наха хьехам дӀабе, аьттув хьабаллалца. Е цар хьатӀабаьхка договор яллалца, а договор чу уже аьттув бан бе. Хьа машаре дахаргда вай, дӀа-хьа ухаргда вай, бизнес лелаергья вай, дӀа-хьа тӀемаш дергдац вай аьлча. ДӀахо кераста нахаца тӀаккха тӀом баь бац аьлча. Цудухьа бусалба дин миссел нах ма бабе яхаш да хӀама. Бусалба саг вийна волча сага Къуръан чу АллахӀа муха кхайкаяьй. من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. ЛоӀаме волаш шийна ховш, бусалба саг волга ховш, цхьа бусалба саг вийнача сага даим жоьжахате вуг аз мохк. Даим Даьла наӀалт де, Даьла эгӀазло я цунна, аз доккха Ӏазап кийчдаьд, аз сийсаза воккхаргва, аз сийсаза воккхаргва цунна Дала. Аз дунен чу мегаш дац цунна, ахартан чу мегаш дац цунна, чура эца аз пурам денна чура кхыметтел дийча, дӀа кӀалам аз шийна доагӀа дӀалургдац. Иштта бусалба саг ма вий, аз мегаш дац. А бусалба нахаца машаре волаш вола кераста саг вийнача сага ялсмале хьачукхетаргьяц шоана хьай. Ялсмале нах шоай тӀаккха нах бабе АллахӀа пурам да, цудухьа нах бабар во хӀама да из. АллахӀа хьарам даьр хӀама, во хӀама да. Во хӀама да. ШоллагӀа зина дар АллахӀа хьарам даьд хӀана, наьха тайпаш вӀашка ва. Хьанна воӀ ва, хьанна йоӀ я, мичахьара да, наьха сийнаш доаду. АллахӀа хьарам даьд хьона хӀама лочкъаяр, хӀана, наьха боахама тӀакховда, наьха боахама тӀакховда. Цу тайпара да шоана, хӀана, АллахӀа хьарам даьд хьона къаракъ малар, хӀана, корта бохаргба хьа. ХӀана аьлча, АллахӀа духхьал ший доазув оттадаь, акхарна юкъера цхьан нарушени яьча сага ший доазув оттадаь АллахӀа лорадеш дола кхы хӀама да уж. Дини сага, хьаькъали сага, цӀийи сага, боахами сага, сийи сага. Цу пхе хӀамах цхьан хӀамах тӀакхайдача сага, из нарушени яьча сага наказани АллахӀа ше хьабелгалъяьккхай Къуръан чу. Вай дита йоацаш. ДӀахо йолаш йола нарушенеш, дӀахо йола преступленеш наказани Дала нахага йитай. Цу преступленега хьежжа тохкам баь, бохамаш Ӏодахка. Но амма бакъда саг вийнача сагаи, зина даьча сагаи, хӀама лочкъаяьча сагаи, къаракъ меннача сагаи, динах юхаваьннача сагаи. Цкъа бусалба дин чу хьачувена, цул тӀехьагӀа бусалба дин чура араваьннача АллахӀа цхьаккха пурам лургвац хьаж ца ваьлча. Юха хьачувале вут из, кхо ди хьалу цунна. Хьаж ца вале, дохк мара кхы бусалба дин вуц, луш цхьа хӀама яц хьона, уже дин дохадаьд Ӏа. Цудухьа цо уж кхы хӀама, эггара бӀеха долаш да, кхы хӀамаш, кхы хӀама долаш. Цудухьа АллахӀа хьарам даьд шоана гучахьа дар, къайлагӀа дар, зӀамига дар, доккха дар. АллахӀа хьарам даьд шоана цо. والإثم, къинош, цхьаболчар йоах, укхаза дувцаш дола къаракъ хьарам даьд шоана яхаш да из, йоах, доккха къаракъ, إثم, къаьстта къаракъ мара хьарам даьд шоана. Къаьстта البغي. البغي яхар бокъо йоацаш кхыча сага доазон хьо чувалар да-кх. Царна юкъера да хьона, йоах, имам Хьафиз ас-СаӀлаби яхаш, дӀа табиӀинашта юкъера муфассир ва из, цо йоах, из АллахӀа аз къаьстта из багӀий хьарам даьд шоана яхаш дола, цига дувцаш дола багӀий фуд аьлча, бокъо йоацаш сага гӀийбат дар, цунна къамаьл дар, цунна цӀерагӀа хӀама дувцар. Из аз хьарам даьд хьона, Ӏа дой аз мегаш дац хьона, цхьана доазон тӀехьа ваьнна ва хьо, доазон тӀехьа ваьнна ва. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. АллахӀа хьарам даь доацаш дола хӀамаш хьарам да яхари, АллахӀа хьанал даь доацаш дола хӀамаш хьанал да яхар аз хьарам даьд шоана, царна юкъе цхьан хӀама тӀакхайдача аз мегаш дац шоана, йоах АллахӀа. Аз мегаш дац шоана. ХӀана аьлча хӀара сага ха ма хой, мискъал заррат миссел ший хӀама кара доацар. Бусалба вай хьадоаккхаш мел долаш дола са дий, дагардаьд. Дагардаьд. Последний са хьо Ӏочудаьккха ваьлча, укх Даьла лаьтта мел волаш вола лорри, аппарати, хой хьона Ӏочудаккха эттача, цхьа са Ӏочудоаллой, аппараташ хьайоаккх, хьо цар хьатӀатийхе, Ӏочу ца додаш кхы. Дагардаьд, е дуне хьалдаьккха, эца дезаш доацаш, мах бала безаш доацаш латташ дола хой дий, дагардаьд из. ГӀадам даь ловзаргбац цхьа АллахӀа пурам денна доацаш мехкаш бий. Секунда АллахӀа шийна гӀо хьона зосташ вайна дӀа а даьлар гӀо хьона. Валлахьи, хам йоацаш хӀама цунна дӀа а даьлар. ТӀаккха цу сага ха ма дезий, цо Ӏооттадаь закон мишта чӀоагӀа да. ГӀалат хӀара вар варгва, шайтӀа юххе моастагӀа дагӀаш да, хӀана, иблис шоана моастагӀа да шоана, فاتخذوه عدوا, цох хьаве шоашта моастагӀа, йоах Дала, нах бита а бите. Даим тахан латташ я, зама дийша вар, а дешанза вар, мурд вар, а мурд воацар, зӀамига вар, воккха вар, вӀаьхий вар, къе вар, хьаким вар, хьаким воацар, а даим наха тӀа хайша баш бакъ, хьанах даь шу, ер даь, ер даь, хьо сий доацаш хьо мо, Ӏа ер даь, Ӏа ер даь, Ӏа ер даь, хьайга хьаж хьайга йоах Дала. عليكم بأنفسكم. Шоай дегӀамашта доал де эггара хьалхагӀа. Тулбанчар шоана зе дергдац шоана тӀаккха, эггара хьалха хьай дегӀ лораде. كلكم مسؤول عن رعيته، كلكم راع ومسؤول عن رعيته. ХӀара вар шийна АллахӀа доал де хьаденна цхьа дакъа долаш ва шоана, из дакъа дӀадехаргда шоана, паччахьа мехка Ӏу ва шоана. Аз дийшача Даьла Къуръано цу мехка чу мел нийсденна йола харцо паччахьага дӀаехаргда бахмат. Цо ше даьр, цун хьакимаш даьр, кхычар даьр, цу мехка мел хинна йола ладувгӀар паччахьагара дӀаехаргья. Иштта хӀара министр ший чудоагӀаш дакъага хьежжа. Муфти Ӏу ва, бусалба дина хоттаме мел доагӀаш да хӀама цу мехка, цунга дӀадехаргда бакъда. ХӀара ладувгӀ. ХӀара ладувгӀ дӀаехаргья. Имам Ӏу ва шахьар чу мел доагӀаш да хӀама, юртда имам яхаш вола ши саг вий, царга хьаденна ши дакъа. Юртдаьна хьаденнар зӀамига цхьа дакъа мара кхы дац, из дакъа малагӀа дар да? Цу бусалба наьха боахам лорабелахь. ШоллагӀа, преступность яхаш йола хӀама лораеш, участковый хилийталахь, из ши хӀама лораделахь Ӏа, юхе мел диса хӀама имамага. Имамагара дехар да юхе мел дисар да. Цу шке хӀара вар турпал Ӏу ва, тхьамада Ӏу ва, да Ӏу ва шоана, къаметтале сесаг Ӏу я шоана, маьр хӀама. Из тӀехьа цунгара дехаргда шоана, цхьа ГӀалгӀай вар волаш вац хьона. Цу шке цунна сагото е еза хӀара саго. А цунна хьо сагото е отте, ха хургьяц хьога нах бувца, ха хургьяц хьога царгахьа дӀахьажа, цар фу леладу хьажа ха хургьяц хьога. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, оаш шоай дегӀа цкъа шортта хьисап делаш, шоаш хьисапе дӀаоттадалехь делаш хьисап оаш. ХӀара сайран хьисап деш хила веза къонах. ХӀана аьлча къаьстта мурд ва со яхаш хьачуваьнна саг-м, из-м хӀара ламаза хьисап де дезаш ма вий, укх шин ламаза юкъе малагӀа лазар ва яй аз. Бийсанна Ӏовужача хана тахан дийнахьа, нагахь яь лазарло хьа метта оттадаь, даькъан тоба а даь, цул тӀехьагӀа Даьлага хьаставенна мара метта Ӏовужа бокъо ма йий цун, Ӏуйранна хьагӀаттача ший бийсанна яь йолаш йола кӀоаргало цу бийсанна хинна яле, иштта чакхвала везаш ва. Иштта чакхвала везаш ва. ХӀара бусалба саг иштта дӀаваха везаш ва. Ӏаьса хӀамаш саго хьадича АллахӀа карт тох цу сага кхы а. Ӏаьса хӀамах АллахӀа кхоана доагӀача къематдийнахьа хьогара ладувгӀаш да. Къа дӀадаьнначул тӀехьагӀа дий, Даьла оагӀорахьа хьадоагӀаш да иманах, Иман лелаш. Даьла оагӀорахьа хьадоагӀаш дола Ӏилмах, Даьла хьоахаварах хьона карт тохаш доазув да из кхаъ. Имам ШафиӀийчун, Даьла раьза хилва, хӀана аьлча тхьовранча Ӏаламнаха оалаш хӀама да, къаьстта Ӏеса хӀамаш, во хӀамаш деш волча сагах Ӏалам саг хьахургвац. Ӏаламнаха къамаьл де из гӀерте, Ӏалам саг хургвац. ХӀана аьлча: «وإن العلم نور يقذفه الله في القلب والمعصية تطفئ ذلك النور», йоах Ӏаламнаха. Ӏилма яхар Даьла нур да, Дала бусалба сага дега чу Ӏочуоттадеш дола, Ӏеса хӀама из Даьла нур дӀадоадеш дола, хиг да Ӏеса Ӏоттадеш дола, из нур цо дӀадоадо, хьо Ӏочу мел кхувсаш хьа хургдац хьона. Имам ШафиӀийчоа вай маца Даьла, АллахӀ раьза хилва, имам Малик волча дӀа а ваха, имам Малик воккха, воккха саг хиннав, воккха Ӏалам саг хиннав, ер зӀамига кӀаьнк хиннав, шерашка хиннав, воккха Ӏалам саг хиннав, мазхӀаб да волаш, 13 шу даьнна мара кхы ваттаж а. Цу укхо Къуръан дийшача, укхо Ӏилма Ӏодийшача, укхунна хаттача чӀоагӀа тамаш яьй цо, тамаш яьй цо. Цунга аьннад из имам Малика, даь васкет да из: «إني أرى الله قد ألقى على قلبك نورا». ХӀай Мухьаммад, йоах цо, Мухьаммад яхаш ма вий ШафиӀийчун цӀи, Мухьаммад бин Идрис ва Мухьаммад яхаш ва из. АллахӀо хьа дега чу нур чуоттадаь хов сона, йоах цо. «ولا تطفئه بظلمة المعاصي». ЦӀаккха Ӏеса хӀамаш хьаде, дӀа ма даккхалахь хьа нур цӀаккха, дӀа ма даккхалахь. АллахӀо нур Ӏочуоттадаьд хьона, АллахӀо доккха дика даьд хьона. Цхьаькха метташка йоах имам ШафиӀийчо, чӀоагӀа назмаш ешаш саг ма хиннавий имам ШафиӀий. Значит, имам ШафиӀий къамаьл Ӏарбий меттагара доказательство я, эггара воккха волаш вола поэт Ӏарбийча юкъера, поэзи дакъа цун хов, цул чӀоагӀа ховш цхьаькха хиннавац. ХӀана аьлча Ӏилманах Къуръанах хоттаденна хьа чӀоагӀа меттаца мара хьадовзац цун Къуръани пайхамара къамаьли. ВакиӀ яхаш молла хиннав, укхун шайх хиннав, устаз хиннав. Ваха-ваха цун кадар со цхьан дийнахьа, йоах цо, Даьллахь, ВакиӀ, хьалха сенна доацаш кӀеззига память юхайоалаш латт са дагахьа, Ӏомадаь хӀама дицлуш латт сона. Цо Ӏеса хӀамаш дита деза Ӏа аьнна хьехар даьд цунна. Цигара чувоагӀаш назмаш йийшай цо: «شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي فقال بأن العلم نور ونور الله لا يهدى للعاصي». ВакиӀа аьлар сога, йоах цо, ВакиӀага коддир аз, йоах, Даьллахь, память во я са чӀоагӀа, хӀама дика Ӏомалац сона, Ӏеса хӀамаш дита деза Ӏа тӀаккха, аьлар цо шийга, йоах. ХӀана аьлча Ӏилма яхар Даьла нур да хьона, Ӏеса сага кера АллахӀ Ӏочудоттаргдац хьона. Цудухьа из оагӀонашта юкъера оагӀув хьайоагӀа цо, дика мел долаш дола хӀама дӀадоаккх цо, дика мел дола хӀама дӀадоаккх цо. Ӏеса хӀама деш вола саг кхы а мичахьа дӀачувоаккх Дала? ШайтӀий тоаба. Хьал, шайтӀий тоаба юкъе. Даьла овлияаши, иблиса овлияаши яхаш да. Ӏеса хӀамаш хьаде ваьнначул тӀехьагӀа цига хьачувоаккх хьо АллахӀа, хӀана аьлча Дала йоах: «ألا إن حزب الله هم الخاسرون، ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون». ТӀаккха йоах Дала шоана ховш, шайтӀий тоаба декъаза енна тоаба я шоана. Дунен, ахарта чаккхе белхах котало яха хӀама царга йоагӀаргьяц шоана. Боккъала царга ма хилалаш, а Даьла тоабанца хилалаш. «ألا إن حزب الله هم المفلحون». Даьла тоаба я шоана декъала хиннари, котдаьннари дунен, ахарта белхах, йоах Дала. Амма бакъда ший даьча моча хӀамах дехке ваьнна тохадаьр иблиса тоаба дӀачувоаккхаш вац. ХӀана? «التائب من الذنب كمن لا ذنب له», йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ший даьча къинойх дехке ваьнна тохадаьр-м къа ца даьр мара ва шоана. «الندم التوبة», ший даь хӀама признать даь, ший харцахьа даь хилар, дега чу из дехке ваьнна вале, тоба из да шоана, йоах пайхамара. ХӀана аьлча АллахӀа тоба де наха дукха беза, «إنه يحب التوابين», таввабин. Шоаш во хӀамаш даьчул тӀехьагӀа тоба деш, во хӀама мел деш хана тоба деш бола нах дукха беза сона, йоах АллахӀа. Уж АллахӀа дукха беза, АллахӀа дукха беза яхар боккха маьл лургба царна Дала, уж Даьла тоаба юкъе хьачубоагӀа. Амма бакъда во хӀамаш деш волаш, сагота воацаш волаш, Даьла къахетам шорта бар цига-м, дош дац дерригаш укхаза шийна дийша бараш, боккхий нах лелар, укхаза шийна сий доацаш болаш яха лелар вий, иблисо лаьца ва из. Цун докъал я. ХӀана? ШоллагӀчарга хьежаш вац хьо. А ерригаш дика баьннаш мо бар, бӀаргагой хьо моллаш, боккхийча наха мурдаш леладар яхар дий? Вот лаьца хьо иблисо, фоартан юххе лаьца, лаьца, дурст кӀелла иблис тӀахайна да хьона. ХӀана, хьога хоаттаргба уж? Уж хьога хоаттаргбац, хьога хоаттаргба Ӏа леладаьр. Даьла, хьа юртара молла фу леладаьдар хьога а дац, хӀана, хьо мича цунна тӀаоттадаьр? Ва тхьамада фу леладаьдар, туркхо фу леладаьдар яхаргдац, хьога яхаргда, Ӏа фу леладаьдар. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «Аз АллахӀа бувцаш шоана юкъе цхьа саг, цхьа лай ког метте хӀама боаккхаргбац хьона цо. Сий мел леладаьча хӀаман цкъа барт хоатта хьаоттабац». Дикий мо Ӏа дус-дуста, Ӏа мел даьча дикача хӀаман боагӀа маьл хьаоттабаь, Ӏа даьча къинна къа хьаоттадаь. «فمن يفعل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يفعل مثقال ذرة شرا يره». Мискъал зарратал дика хӀама даьчун бекхам аз дӀахьокхаргба шуга, мискъал зарратал во хӀама даьчунна, йоах АллахӀа Къуръан чу. Цудухьа Бусалба сага декхар ва, бусалба сага декхар ва, даим Даьла оагӀув котъяла декхар ва из. Даьла оагӀув цо хьалхайоахе, иблисо хӀама дергдац. ХӀана? إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Иблиса мекарло йоккха яц шоана, йоах Дала. А Даьла хьоахавеш дахар из. Хьона Даьла дагавехаш гаьна даьлар из. ХӀана аьлча Дала йоах цунга: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Са лаьшта аз хьо тӀаоттаргдац. ХӀамаш дагатувса мара кара хӀама деннадац хьона АллахӀо, Ӏа Даьла хьоахавеш юхе дада дезаш да из. Но амма бакъда, Ӏа Даьла хьоахавеш ца хулаш, хьо Даьла оагӀув Ӏа йицйой, тӀаккха шайтӀа лоархӀ цох, хӀана аьлча Къуръан чу АллахӀо йоах: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Даьла хьоахавара юха а ваьнна, Даьла хьоахавеш воацачоа-м аз дехьа-дехьа шайтӀа оттаргда уллув, шайтӀа хьалаьцар кхестаргва хьона. Даим Даьла хьоахавеш хинна бусалба саг. Денна, бусса, Ӏуйрийна, сайна Ӏуйрийна, хьа сомаьннача минуте денз царна Даьла хьоахаве дӀаволавала везаш ва из, бӀарг дӀакъовлалца. ХӀана, ха яц хьога Даьла хьоахаве йоацаш. Цудухьа денна, бусса шарӀо Ӏооттаяь йола Ӏамалаш Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏуйкъе ламаза, хьал, пхьера ламаз даь хьо Ӏовижачул тӀехьагӀа, иблисо кхо шод бу хьона хьа керта тӀа. Ӏуйкъе ламаза хьо сомавале, Ӏуйра ламаза йоахац хьона цо. Ӏуйкъе ламаза хьо сомавале, цхьа шод хьабоасталу, тахӀаджуд ламаз де хьо сомавале. Хьо хьагӀатта Ӏа ламаз эце ши шод хьабоасталу, дӀаэтта Ӏа Ӏуйкъе ламаза ши ракаӀат суннат ламаз дой кхо шод хьабоасталу, тӀаккха фийла а волаш, Даьла гӀо хьайна уллув а долаш, шайтӀа гаьна а волаш Ӏуйрийна воагӀаргва хьо. Амма бакъда Ӏуйра ламаз ха хиллалца хьо вижа улле-м, уж кхо шод болаш хьавоагӀаргва хьо. Малх хьалбаллалца улле-м хьай даь дакъа ма дий хьона. ХӀана аьлча уж Ӏуйра ламаз даь дац, цхьа цу метташка-м АллахӀа дӀадехар ма дий хьона. Ер Ӏуйкъе ламаз ца дечоа кхеташ доагӀаргда кхы меттел. Цигара хьавола везаш ва. Ӏуйра ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший вагӀача метташкара ког меттехь ца а боаккхаш, йистхилалехь цо иттаза: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Цо оале, йоах, АллахӀа иттаг дӀа а яздергба цунна, итт къина гешт дергба цунна, иттар лакхдоаккхаргба цунна. ИсмаӀала тӀехьенах виъ лай мукъаташ сага луш бола маьл лургба цунна, сайре хьатӀа волча адамий, жиний муха лорайла хьона Дала. Хьал, цигга дӀаволалу Даьла хьоахаве. 100-анчоа кхы а дукхагӀа. Из 100-анчоа, йоах Пайхамаро, АллахӀа 1000 дика дӀа а яздергда цунна, 1000 къина гешт дергда цунна, 1000 даржа лакхдоаккхаргда цунна, 100 лай мукъатачоа хул маьл хул цунна, юха сайре тӀаяллалца АллахӀа лорайла из, цул вазагӀа вола къонах махьшаре воагӀаргвац шоана цул дукхагӀа яхар мара. 200 яхар кхы а вазагӀа, 300 яхар кхы а вазагӀа. Иштта سبحان الله وبحمده 100, 200, 300. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله 200, 300. Эггара кӀезигагӀа 100 долаш. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 300. Эггара кӀезигагӀа 100 долаш. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 300. Иштта Даьла хьоахавеш ха мел йолча хана. ХӀара ламаза тӀехьа ший йоаккхаш йола тасбихь, хӀара ламаза тӀехьа доаккхаш дола вирд. Иштта дӀаваха везаш ва из бусалба саг. Цхьаь волча хана цхьаь, тхьабанца волча хана тоабанца, чам болча хана чӀоагӀа, чам боацача хана шортига, ший-ший хьалашка хьежжа. Цох да из: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر في أحيانه كله. Даим Даьла хьоахавеш вар-кх Даьла. Цудухьа эггара базагӀа бараш малагӀа бараш ба, я РасулаллахӀ, аьнначул тӀехьагӀа аьннад-кх Пайхамаро: гӀазоташта юкъера базагӀа малагӀа бараш ба? ДукхагӀа Даьла хьоахаваьраш. СагӀа тийчарна юкъера дукхагӀа Даьла хьоахаваьраш. Ламазаш дечарна юкъера дукхагӀа Даьла хьоахаваьраш. Марха кхаьбачарна юкъера дукхагӀа Даьла, хӀана? ХӀара дакъа Даьла хьоахавар. Балха водаш вий хьо, Даьла хьоахавеш ва хьо, ва хьо балха. ХӀа, Даьла дий хьона, АллахӀа сай балха бицбара хам беш, сай нафакъат даккха наха наӀарга веза го, сай дезал кхаба а, аьнна нигат долаш балха водаш ва хьо, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш, хьай салот доаккхаш, цу метташка хьарамчох лоралуш, хьаьнал рахьа а деш, хьайна Ӏаттала декхар чакхдаьккха, бийсан чу а воагӀаш, хьай цӀен нахага хьоьжуш, вудца бусалба саг ва хьо, вудца бусалба да хьа из. Бусалба наха эшача метте дӀа а водаш, унахочунга хьажа а водаш, кодаме а водаш, зикаре, зерате а волаш, мовлате а водаш. Фу яхаргда вай зикаре, зерате, мовлате? А из наха шоаш дагадеха хӀамаш ма дий, оал хилий цхьан сага, а Даьла лаьца. Даьла Элчано хьахьекха никъ ба-кх, мовлате вода яхар фу яхаргда вай? Из да саго шоай кийчдаь, яа хӀама кийчъяь, бусалба нах чубийха, хьавийхав, хьавийхача метте гӀо йоах хьо. Саг йоагӀача метте хьалчагӀийга вийхе парз да хьона ваха. А цига дӀа ца вахачо къа ду. Саг йоагӀача метташка хьалхарча дийнахьа хьалчагӀийга дӀавийхача саго дӀа ца вахача Даьла парз кӀал ду. ХӀана, АллахӀа парз даьд хьона цига дӀаваха. Наьха Ӏадатага хьежжа, масала, цӀагӀа хьакхайта дале, цаӀ вахача тӀера доаллаш дий вай, да? А лаьтта хьога хьакхайта дале, хьо ваха везаш хӀама да. Цу кӀал хьарам хӀама долаш, хьо дӀавахача цу кӀал хьарам хӀама хургда а долаш, хьа Ӏе хьона цхьа пурам денна цхьа моттиг еций. ДӀахо дӀаваха деза хьо. Из доацаш Даьла, мовлат деш хьавола хьогара яхаргда вайца. ХьалчагӀде вийха вац хьо, дов къоастаде вийха вац хьо, сенна вийхав хьо со яха ца дезаш да-кх хьа из. Дикан мо ваха вийха вац хьо, нах чу а бийха, яа хӀама ийта воалл цхьа саг, цига хьавола суннат да хьона цу метташка дӀаваха. Из да хьа из мовлат лора делахь. Зикаре, зерате, Даьла хьоахаве вӀашагӀ метталора орчат бийсана, ер бийсана, пӀаьраска бийсана, из Даьла Элчан суннат да. Рузба ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа малх Ӏо буззалца Даьла хьоахавар къаьстта суннат да хьа, къаьстта малх буза ламаз ха хилац, цу метташка доабанза Ӏохар Даьла Элчан суннат да хьа. Вот уж бусалба саго дӀабахьа беза бола наькъаш дийхьа. Мукъа воацар, унахо, ваха везар, цун хӀара метте бехказло ма йий ший. Вот иштта дӀаваха веза бусалба саг, Даьла хьоахавара дакъа из да цун. АллахӀа йоах Къуръан чу: «ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه». МоллагӀа волаш воаца хьа лай аз парз даь Ӏаттла Ӏибадатал дезагӀа дола Ӏибадат хьадаь цхьаккха лайгара воагӀаргвац. Ал, аз парз даь, парз хӀамаш да-кх. Парз ламазал дезагӀа цхьаккха ламаз хьадергдац. Парз Къуръанал дезагӀа Къуръан дешаргдац, Ӏа ламазаш дешаш дола Къуръан парз ма дий хьона, Фатихьа. Цудухьа парз долаш дола тасбихьал езагӀа йоаккхаргьяц Ӏа ламазгахьа оалаш дола «Аллаху акбар», дӀадехкача хана «Аллаху акбар» парз да хьа, йисте воалача хана Ӏа оалаш дола «Ассаламу Ӏалайкум» парз да хьа, Ӏа цу юкъе доаккхаш дола салат парз да хьа, Ӏа цу деша аттахьият парз да хьа. Царел езагӀа цхьаккха тасбихь хьайоаккхаргьяц. Парз мархал дезагӀа марха кхоабаргдац Ӏа, парз хьажол дезагӀа хьажол дергдац Ӏа. Парз кифаят кхоачаш де аьнна саг дӀавала вахарал дезагӀа цхьаккха хӀама хьадергдац Ӏа. Вот цу тайпара АллахӀа декхар ваь хӀамаш тӀехьара хӀамаш дий, вот уж хӀамаш цул дезагӀа цхьаккха дац. Парз хьо кхоачаш даь а ваьнна, хьарам хӀамах хьо юхаваьлча, хӀуцца бусалба саг ва хьо. Но амма бусалба тӀа АллахӀа кхы а гарга ваха везаш ва хьо, цудухьа йоах Дала: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Цул тӀехьагӀа аз шийна Ӏаттахка доастача дополнительно суннат хӀамаш хьадеш, хьадеш, сона гарга воагӀаргва са лай, сона дукха веза валлалца. Амма бакъда АллахӀа хьо дукха веза хуле, ХьабибуллахӀ яхаш дарже хьо хьахуле, тӀаккха йоах Дала: «فإذا أحببته», сона дукха веза волча-м, тӀаккха Даьла вели хьахиннав хьо. Хьа? Даьла вели хьахиллалца хьа гарга воагӀаргва хьо, йоах. Цудухьа «الولاية مكتسبة والنبوة ليس بمكتسبة» яхаш къамаьл да Ӏаламнаха. Пайхамарал къахьийга пайхамара дарже дӀакхоачаргвац саг. ХӀана аьлча АллахӀа Ӏа къахьийгарца хьона хьалуш дола дарж дац. АллахӀа ший азале белгалбаьха, хьаоттадаь пайхамараш ба. Но амма бакъда Даьла вилаятал яхаш дола дарж дий, овлияал яхаш дарж, къахьийгарца царна саг дӀачувоалаву. Хьо цига кхача дӀаводе, АллахӀа ший вели хьавоа, АллахӀа вели саг хьавоа. «فإذا أحببته», хьо сона дукха веза, из сона дукха веза волча, йоах Дала, «كنت سمعه الذي يسمع به». Цун хазар со хургда, йоах. Цун маӀан мишта йоах Ӏаламнаха? Наьха дар санна хургдац цун хазар тӀаккха. Дера гаьнара дари, гаргара дари, цун цхьатарра хьахазача чекхвала веза. «وبصره الذي يبصر به», дӀадоаккхаш бола бӀаргий са со хургда цун, йоах Дала. Гаьнара, гаргара, пенара тӀехьашкара, арахьара, юхера, цун хӀама бӀаргадайнад аьлча чекхвала веза цхьатарра. «ويده التي يبطش به», со дӀакховдадеш дола кулг со хургда цун, йоах Дала. Адамий санна дола, цудухьа Сулайм-пайхамар кхайкача хана, хӀа, дӀа Билкъиса Ӏарш малагӀчо хьадахьаргда оаш сона аьлча, ваьлча. Цун юхе латташ вола, цун асхьабех саг ва-кх Даьла вели волча. «أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك بصرك». Хьо дӀа а хьежа, хьа хьежа хьадахьаргда аз хьа, йоах. Бетта дӀа а ваха, бетта юха а вена, массайтта бӀаь къонахчоа мара хьалъайлургдоацаш дола, 70 къонахчоа мара хьалъайлургдоацаш дола Ӏарш дӀакхайда хьа а дена, за секунду хьаоттадаьд. Из яхар. «ورجله التي يمشي بها», цо дӀабоаккхаш бола гӀа со хургба-кх цун, масала, гӀа баьккха Макке ваха аьлча, цецвала веза. Ӏаламнаха довза а довзаш, «طي الأرض», лаьтта вӀаштӀехьа яхаш дола оагӀув. За секунду несколько километров дӀакхоачаш кхо бийца? БӀаргагу хьона. ТӀаккха цох фу овлияий караматаш, е хьадис основани я цун эггара хьалхара йола, из долаш хилар хаьдда хьадис имам Бухари, Муслима. ТӀаккха йоах Дала: «ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه». Цо хьадийха хӀама дӀалургда аз цунна. ТӀаккха цо хьаде аьннар хьадергда аз цунна. Цо лораве аьннача хӀамах лоравергва аз. Из да из пайхамара аьннар: «إن لله تعالى عبادا لو أقسم على الله لأبر قسمه». АллахӀа цхьа лаьш ба шоана, йоах пайхамара. Барригаш бац, АллахӀа цхьа лаьш ба шоана. Цар бихка дув АллахӀа чекхбоаккх шоана. Цар бихка дув АллахӀа чекхбоаккх шоана. Везан Даьла, хьахилийта оалаш АллахӀа хьахилийт шоана. Амма бакъда, цар АллахӀа дув бехк а бехкац, цар АллахӀагара дийха а дийхац, цкъа деха шоашта пурам хьаденначул тӀехьагӀа мара. Цкъа деха шоай пурам хьаденначул тӀехьагӀа мара. Цудухьа шке цу дарже тӀакхача гӀерта веза бусалба саг. Цхьа къамаьл да йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏа суннат Ӏибадат хьадеш хуле, цига кхоачашхо хьо, йоах Дала. Парз Ӏибадат Ӏа хьадой, Даьла лай ва хьо, визза кӀалхарваьнна ва хьо. Но амма бакъда цу дарже кхоачаргвац хьо. Суннат Ӏибадат хьадеш мара, йоах хьога Дала. Из маӀан хьалу цу хьадисо кхы. Цхьан метте йоах Дала, Дала, АллахӀ дукха, АллахӀа лай дукха веза волча: إذا أحب الله عبدا دعا جبريل فقال: إني أحب فلانا فأحبه. Шийна цхьа саг дукха веза волча Дала оал: «Я Жабраил, сона хьамехкар дукха веза ва хьона, из дукха веза лелахь», — аьле. فيحبه جبريل, Жабраил малейка дукха везалу из. ثم ينادي في أهل السماء, сигала кхайк Жабраил малейк: «Хьамехкар саг Далла дукха веза ва шоана, из дукха везале веза шоана, дукха везалу царна». Цу сахьате, хӀана аьлча малейкий хӀама иштта да. إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض. ТӀаккха лаьттара наха дукха везаш хул из. Цудухьа шке бусалба наха, юкъарча наха хьо дукха везаш вале, малейкашта дукха везарга, Жабраил малейка дукха везарга, Далла дукха везарга белгало я из. ТӀаккха йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: وإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول: إني أبغض فلانا فأبغضه. قال: فيبغضه جبريل. АллахӀа цхьа лай гоама волаш Дала оал: «Я Жабраил, хьамехкар сона гоама ва». Из гоама ле, гоама лу из Жабраил малейка. Сигаленашка кхайк из АллахӀа гоама ва, хьамехкар дӀагоама ле, дӀагоама лу царна из. Цул тӀехьа лаьттан тӀа халкъа гоама лу шоана из. Цудухьа шке наха гоама хиларах а, лоралелаш наха дукха везарах хилалаш. Нахаца лицемерить делаш, хьай дукха веза вале, гӀерталахь, кхонташ етталахь яхар дац из. АллахӀ дукха веза гӀерташ Ӏибадат Ӏа хьадой, царна дукха везаргва хьо, а царна хьо сенна веза ца ховш дукха везаш вале хьо. Ахча хьалурам ахча телам даь ма везий хьона дукха. Хьай дӀа-хьа кхувлам даь, дӀа-хьа кхувлам даь веза хьона дукха. Далла духьа наха шоаш сенна веза ца ховш дукха везаш вале, АллахӀа дукха везар белгало я из. Из хӀама даккха хьажа йоах вайга АллахӀо. Из хӀама даккха йоах АллахӀо. Иштта Ӏесача хӀамано рузкъах хоадаву. Ӏеса ди, хьавр аьлар вай, иман Дала хьахор. Иманах, Ӏилманах карт хулаш санна, кхы а АллахӀа гоама валара саг чувоаккхаш санна, хьона АллахӀа хьожа а даь хьадоагӀаш дола рузкъаш дӀахедалуц. Штраф дӀайоаккхаш за нарушение яхар. Зарплата хьадоагӀаш дар хьона 50 тысяч рублей, 10-нахьа дехьаваьннавар хьо. Сплошной линии 50 тысяч дахар хьа карта. Вот из яхар да из, АллахӀа хьона хьожадаь долаш дола рузкъа, Ӏа деш долча къинош дӀахедадаь. ХӀана аьлча Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليحرم الرزق بخطيئة يعملها. ВаллахӀи, йоах, хийла цхьан къонахчунна АллахӀа хьожадаь доагӀаш дола рузкъа дий, цо даь къа бахьан дӀахоададеш ма даккха хьа ца дайташ. Имам Насаийс дийца цӀена къамаьлашта юкъе къамаьл да, цудухьа шке цох лоравала веза. А Ӏибадат даро рузкъа беркат да хьона къемат ца меттача оагӀорахьа АллахӀа рузкъа совдоаккх хьона. Къаьстта Пайхамара оагӀорахьа салот дехкар тахан заман чухь, тахан заман чухь къаьстта бусалба дӀабахьа безаш бола никъ бий. Парз Ӏибадат лорадеш, ший вӀаштӀехьа мел дола хьарам хӀамах лорале хьежаш, суннат Ӏибадат лорадеш, даим Даьлага хьона постоянно дуӀа дар Пайхамара, салот дар Пайхамара. Дийнахьа бийсан Пайхамаро белгалдаьха азкараш эггара кӀезигагӀа дакъа хьа а лаьца, салоташ дахар. ХӀана аьлча Пайхамара асхьабех цхьа саг тӀавена: «Я РасулаллахӀ, сай къоастадаь сахьат да са цхьа вирд доахаш. Цу чу дуӀаш деш. Цу чу хьона салот дехка воал со кхоалагӀа дакъа, мишта хургдар из?» Дика хургда, йоах Пайхамаро, но Ӏа дукхагӀа дехке салот цу сахьата, дикагӀа да хьона. ТӀаккха ши дакъа дӀале аз, нийсса ах дакъа дӀале аз хьона салот дехка, ле, йоах Пайхамаро, дукхагӀа лой дикагӀа да хьона. Ши дакъа ле аз тӀаккха, ле, йоах Пайхамаро, Ӏа дукхагӀа лой дикагӀа да хьона. Ай, тӀаккха из деррига сахьат салота даха аз, аьнна. Дера из деррига сахьат Ӏа салота доахе, дунен, ахартен хьа мел дола хьашт АллахӀа кхоачашдергда хьа. Ӏа АллахӀага дийхачул тӀехьагӀа цо Ӏа хьалут мел дар, АллахӀа цо салот хьана, Даьла Элчанна Ӏа дӀадоахаш салот доландаь АллахӀа хьалуш бола маьл ба из хьана, Пайхамара хьакъ АллахӀа юхадоаккхаш ма. Кхы меттел Ӏеса гагар тӀехьа къоабалдеш дола хӀама. Даьла моттийта аьлча тӀехьа дуккхача Ӏаламнаха къоабалдеш да шоай салот, аьнна. ХӀана, веза-воккха хинна вола Даьла, Ӏа бегаш тӀа аьнна, пайхамара мел водар водаш, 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 ший мича вода ца ховш, ари дӀа берда чу гӀоргва, амма лоралуш хьавоагӀар водаш, водаш, аз лакха а воаккхаргва шоана, боккъал Ӏесача хӀамах лорале, хьаьнал хӀама мара хӀама ма де, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха къамаьл да йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والأحمق من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله تعالى. Хьаькъал долаш вола къонах малув хий шоана, йоах пайхамаро. Хьаькъал долаш вола къонах ва шоана, йоах, ший дегӀ лорадеш, дегӀа безама тӀа дӀа ца хецаш, венначул тӀехьагӀа ший накъадар долаш дола хӀамаш хьалеладаь. Из ва шоана хьаькъал долаш. Ӏовдал саг ва шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ер-м цкъа мара даа дезаш дацар аьнна, дегӀ дӀа а хийца, АллахӀа гешт дергдар яхаш долча. Кхы АллахӀа йоахаргва со, со веце из Даьла яхаш. ДегӀ дӀа а хийца, дегӀа безама тӀа дӀа а ваха. ХӀа, АллахӀа мегаш дац аз хьона хӀама йоах. ХӀана, ер аз хьона мишта вайтавар хьо укх дунен чу? Аз временно вайтавар хьо цхьа 50, 60. Деррига дика хӀама, во хӀама Ӏодилла, дикадар, водар хьа, Ӏа фу ду хьажа? Ӏа фу ду хьажа хьавайтавар? Ламбал де яхар ца деш, хьо укхаза хьачувале, аз мегаш дац, сани яй цу жужах. Сани яй ма. Ялсмале, жужахе, ши моттиг мара яц хьона, ва кхоалагӀа моттиг яц хьона къематдийнахьа. Е ялсмале ва хьо, е жужахе ва хьо. ТӀаккха хьахержа еза моттиг цига чу хержа вӀаштӀехьадаьннад. Чакхдаьлар, цудухьа укх моттиге хьахержа дезаш ва хьо, из пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, хӀана аьлча АллахӀа зуламхой аз мегаш дац, ألا لعنة الله على الظالمين, зуламаш деш наха аз наӀалт кхайкадаьд, эггара доккха зулам Даьла харц. ХӀана, хьо хьакхелла Даьла вац, Дала лорадолда, цунна вӀалла гешт дергдац, йоах Дала. Юхе диса долаш дола хӀамаш наьха хьакъ тӀакховдар дале а, из керастал доацаш да, дӀахо долаш дола наьха хьакъ тӀакховдар дале а. Ламаз ха яхийтар зулам да, марха кхабар зулам да, хьарам хӀама даар зулам да, гӀийбат, хӀара зулам да уж. Даьла хьакъ, наьха хьакъ, Даьла хьакъ, наьха зуламаш эттал, аз наӀалт кхайкадаьд зуламхошта, йоах Дала. ХӀара Ӏеса хӀама хьона мича хӀуктур, мича хьачувоагӀа. Цудухьа бусалба сага декхар да ше лорале, ший цӀен нах лорабе, ший дезал лорабе. ЗӀамига болча хана денз ший дезал лорабеш цо хьабоалабой, боккханчул тӀехьагӀа зуламе баббац цун дезал. ГӀончий хинна дӀаоттаргба цун дезал. Дунен чу, ахарта чу пайда, венначул тӀехьагӀа гӀончий хургба укхун дезал. ХӀана, къематдийнахьа цар даг цо укхаза цар дика хӀама хьамел деча хана укхун текхар да АллахӀа маьл Ӏояздаргба, ше деча санна, хӀана аьлча да укхаза дисна наькъа баьхана да. Бусалба саго цу хӀаман уйла е еза, цу хӀаман уйла е еза. ХӀара саг цу хӀаман уйла отте, АллахӀа мохк тоабаргба, паччахь тоалургва, министр тоалургва, берригаш тоалургба. ХӀара саг хьатоавалаш мохк тоабаларе хьа. Цудухьа хӀара саг тоавала хьажа веза, хӀара саг ший цӀа тоаде хьажа веза, хӀара саго ший цӀа тоаде, цу цӀагӀара аравалар мара хургва чу хьаким. Цу цӀагӀара аравалар мара хургва чу хьа министр, имам, кхывар, кхывар, кхывар. ТӀаккха хӀара дика хургва, тӀаккха мохк тоалу, тӀаккха АллахӀа ший къахетам боаржабаргба, АллахӀа аьттонаш доаржадаргда. АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийса долда вайна. ХӀана аьлча АллахӀа мутӀахьа хилар, мутӀахьа хургвац Дала товфикъ денна мара. АллахӀа товфикъ денна воацар мара сийсаза а варгвац. АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийса долда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.